asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta Alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta Alas 7, digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na Biyernes. Petsa 23 kan Disyembre 2022. Detalles kan barata. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indocan, Flemex Forte. Flemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Maski nga ni may patanid ang Department of Health na yaong pa ang COVID-19 sa kabalibutan alagad dahil naman ini nakakapugol sa publiko na mamasyar asin mamakal sa mga malls sa Legazpi City asin iba pang lugar. Ini sa rason na talagang tinuruso na ang pagigpit kung sain dahil naman na mamantinir ang social distancing sa pagsasabi na maski sa mga escalator talagang surusuan ang mga tao mantang aniba dahil naman nagagamit din face mask. Sa ibong lado, sira makani ang sitwasyon sa mga simbahan kung saan talagang minadagsaan kadakol ng mga tao para mag-atendir sa misa de Gallo asin simbang gabi. Ang baretang ini hatod sa Indocan, Revicon, ilabas ang multilakas. Sibut ngunyan ang mga local government units asin mga pribadong kumpanya na mapairarom sa ensayoan sa indang mga tauhan tanganing makaukod kung ano ang mga dapat gibuhon kung may emerhensya sa harong o pati sa lugar nin trabaho. Ini ananotaran kung sain kinuaninda ang mga lecturers kan Philippine Red Cross Albay Legazpi City Chapter na magturo nin standard first aid training pati naman basic life support. Ang mga local government units nagkaigwanin lockdown na maensayoan sa indang mga tauhan matapos na ang enot na grupo lalo na ang mga job order employees dahil naman nakabuelta sa trabaho matapos na magsalida nin bagong administrasyon. Sa ibong nalado, ang ensayo ginigibo tanganing magamit na kan mga LGU ang natatada nindang fondong ngunyan na taon. Ang baretang ini hatod sa Indocan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Irido ang tulong mga aki sa Erega City matapos maputokanin kwitis na napurot man sana alagad pinadukutan na lugadan ang kamot kan sarong 7 anyos na aki asin kay Puan Tayon matapos maputokan kan kwitis. Sinabi kanina na ang kwitis napurot kan aki sa puonin batag kung kaya pinadukutan alagad baligtad kung kaya siya ang tinamaan. Kasabay niya ang duwa pang mga aki kan mangyari ang aksidente. May lugad sa mata asin nasulo ang parte kan buhok mantang may lugad man sa pandok asin braso ang sarong pang 9 anyos na aki. Sa ibang lado, nagpatanid man ang Erega City Bureau of Fire Protection na maggamit na sananin ibang gamit na pwede mag-crear ng revok imbis na papatok para malikayan ang anuman na diskwedo. Arrestado sa Cavite ang sarong miyembro ka New People's Army na konsideradong most wanted person sa Kabikulan. Sinabi ni Lieutenant Colonel Maluca Lubakib, tagapagtaram kan Police Regional Office 5 sa Camp Simeon Ola, na ang Bicol Police asin ang National Bureau of Investigation Cavite Operatives iyo ang nakadakop kay Ray Cueva alias Kabuklan o Jimbo. Ang suspetsyado nadakop durante nin manhunt operation sa Barangay Estanza, Amaya 1
Tanza, Cavite, mantang ini residente kan barangay Luna Placer, Masbate, asinaloy nang nagtatago sa Cavite. Si Cueva, miyembro kan Luding Tulingan, na pinapanginota ni Daddy Ka Herman, commanding officer kan Platoon 1, Larangan 2, Komite ng Probinsya 4, Bicol Regional Party Committee asin miyembro man kan Special Partisan Unit kan New People's Army. Iyan na primerong gabdang kan mga barata. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Diarrhea pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. In your life, you have a sound. So choose not. Sa baling ng barkada, GSM Blue ang kasama. We just GSM Blue. Choose my strong. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of mojito, margarita, gin pomelo, and cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Spray o bahid lang, baka bitin. Kaya ang sipon, gamutin from within. Gusto mong bilis ginhawa, mag-Neozep with virus defense action ka. Neozep, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against sipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine malic paracetamol is the generic name of Neozep Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. Dr. Garcia here with Sipon Facts. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob ng katawan. Baka di sapat ang spray o pahid lang. Dapat maggamot with virus defense action to help protect your healthy respiratory cells. If symptoms persist, consult your doctor. Maray na aldaw sa mga Legazpeños. Ako po, si JP Lee, nagatod sa Indo, nin mensahe sa panahon nin Pasko. Panahon na naman ngunyan nin pag-ugma, asin panahon nin paglaom. Tawantang importansya ang pagtiripon kang pamilya, pasasalamat sa kagurangnan, asin pagriparo sa urog na nangangaipo. Inipo giraray si JP Lee, nagpapabot sa Indo, nin matuninong na Pasko, asin ligtas na bagong taon. Mag-a-apply. Yes, sir. Kaya magbuhat? Hindi ako sakitin. Mabilis kumilos? Hindi ako sakitin. So, kaya ba ng lakas mo? Hindi ako sakitin. Next! Kulang ang puro resistensya lang. Mag-Revicon Forte. Tumutulong ilabas ang multilakas, muscle, buto, tugo, mata, at puso with proper diet and exercise. Revicon Forte! Unilab yan. Amino acids, multivitamins, at minerals ang generic name ng Revicon Forte. Paghanap ay world-class at abot kaya. Hanapin ang check. Hanapin ang tama. Hanapin ang right one. Hanapin ang check ng right med. Pag may check, that's right med. If symptoms persist, consult your doctor. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dai na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlabas. Sa Surf Linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo na with our best ever bango. Sa Surf Linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. New Surf with Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X powder and polyester. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. Hi, Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, nauulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray,
Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, mandarigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghaplas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang pamamaga na nagpapasakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you to a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in a new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. It offers PAASCO level 2 re-accredited programs and is committed to provide excellent Catholic education. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. DZGB, Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Detalles kan Bareta sa Lado Nacional. Tiwala si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na maaabot kan administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos ang target kaning makapagibo nin 6 milyones na harong sa laogman nin 6 na taon. Sa hintanawan nin duon na ang paharong bako sa na simbag sa problema kundi mangyari ang pangaturugan kan milyones na mga pamilyang Pilipino na gustong magkaigwa naman in sadiring istaran. Enot kani nagkaigwa ning groundbreaking ceremony sa pambansang pabahay para sa mga Pilipino program sa Nueva Ecija kung saan itutugdok ang A44 Tower Building na may 11,000 na housing units. Padagos ang pagruso ni mga pasahero sa mga pantalan sa nasyon para sa holiday season. Sinabi kan Philippine Coast Guard sa Oplan Biyaheng Ayos Pasko 2022 na sa total ng 26,713 na outbound passengers as in 21,569 na inbound passengers sa gabos na mga pantalan sa Pilipinas na narehistro. Apwera kaini igwapang 2,080 na nakadeploy na frontline personnel sa 15 Philippine Coast Guard districts na nagkaigwanin inspection sa 225 na mga barko as in 242 na motor bangkas. Mantinidong nasa heightened alert ang Philippine Coast Guard district as in substations tanganing pamahalaan ang pagruso ni mga pasahero sa mga pantalan puon kan Disyembre 15, 2022 hasta sa Enero 7, 2023.
Ang 2 taon na mandatory basic military and police training program para sa kabos na college as in technical vocational students ang ipigbabusol ngunyan sa Senado sa Senate Bill 1565 ni Senador Francis Tolentino. Ang mga estudyantes na mapalyar na magpairarom sa ensayo bako kwalipikadong makagraduar sa iyang ipinaliwanag na ang propestong lakdang may kamabutan na madugangan ang pakasabot kan mga estudyante sa nasyon sa pangangaipo nin human resources sa panahon nin giyera, kalamidad, as in disaster, siriman local as in national emergencies. Sinabi kan Department of National Defense na sinugo ninda ang Fuerzas Armadas kan Pilipinas na pakusugon ang presensya sa West Philippine Sea kasunod kan mga informasyon nin mga bagong aktibidades kan Chinese vessel sa nasabing lugar. Sa indang sinabi na sindan nagpaluwas nin pahayag kasunod kan informasyon na ang China nagpapaghibo nin bagong patrabaho as in reclamation activities sa apat na bako pa okupadong lugar sa Spratlys, siring sa Eldad Reef, Sun Reef, Langkian Cay, as in Sandy Cay. Iimbestigaron kan Department of Interior and Local Government ang bigyasabing restrictive bidding process kan Bureau of Fire Protection para sa mga fire trucks kani. Enot kani, ang Makabayan Black nagsumiter ng resolution na nangangapudan asin nagahagad ng investigasyon sa procurement process kan BFP kasabay kan na pagsasabi na unrestricted bidding process minataon in bintay puon pa kan 2018 sa duwa sanang joint venture entities. Sinabi ni DILG Undersecretary for Public Safety Serafin Bareta na sinda magibon sa diring investigasyon para masabutan kung ano ang mga nangyari asin kung may reklamong naisimitir sa Office of the Ombudsman. Ipigsuwestiyon ni Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez sa Kamara de Representantes na amyendaran ang Anti-Cybercrime Act of 2012 o Republic Act 10175 sa pagsasabi na dain naman ini naaangay sa presenteng panahon. Sa iyang sinabi na 10 taon na puon kan maging lay ang Republic Act 10175 mantang sa mga nakaaging taon kadakol ng cybercrimes na nangyari na sarong patunay na dain na bagay ang presenteng lay. Idinagdag pa man ni Rodriguez na ang 5 nangingenot na cybercrimes na nakakaafektar sa negosyo asin mga persona ngunya na taon iyo ang phishing scam, website spoofing, ransomware, malware asin Internet of Things hacking asin iba pa. Bareta hali sa ibang nasyon. Duman sa Vatican City, ipigdenunsyar ni Pope Francis ang psychological violence as in abuse of power sa simbahan mantang ang kaso nin prominenteng padi na akusado nin pang-abuso sa sayang poder para abusuon sexual ang mga madre iyo ang nakayugyog sa Vatican. Inang komento kan 86 anyos na Santo Papa sa sayang annual Christmas address sa mga kardinal, obispo asin iba pang miyembro kan Korea ngayon ang Central Administration kan Vatican. Sa sports, nakatalaan na ipairarom sa surgery si Ateneo de Manila University Center ang Kuwame. Siya igwanin mensical sprain as in partial acute kung kaya dai siya nakakawat nin husto sa FIBA Asia Cup as in ikatulong kabtang kan FIBA World Asia Qualifiers. Siya determinado man giraray na ipadagos ang professional basketball career alagad ini pwedeng mangyari sa ibang nasyon. Siya ang nangenot sa Ateneo tanganing mabawi ang corona sa kamot kan University of the Philippines. Ultimo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon nasa linya ang pag-asa. Ninang sa tuyang ligtas sa sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Kasabagong alas 3 kang madaling araw, ang low pressure area ay pigakalkulong na sa distansyang 355 km sirangan kang Surigao City, Surigao del Norte
o nasa distansyang 700 km sur sirangan kang Legazpi City, Albay sa coordinates na 9.0 degrees north, 128.6 degrees east. Itong naturang low pressure area ay mababa pa rin ang posibilidad na mabilog bilang isang tropical depression o ganap na bagyo. Mantang ito man ay padagos na nakapekto sa nganyan sa parte kang Kabisayaan asin sa parte mang kang Kabikulan. Dahil lang kayan digdi sa Kabikulan, makaka-experience siya ng mapanganoro na kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pagkikilat, pagdaguldol. Ang duros ay moderato, sando makusog, na halis sa norte sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat at sinkarigatan kang Kabikulan, magiging moderato, sando sa maalon. Mantang igwa kitang gale warning na nakabandera sa mga costales kang Kabikulan, sa mga kadagatan kang Camarines Norte, Camarines Sur, sa Catanduanes, Albay, Sorsogon, asin sa Masbate. Dahil lang kayan, inaabistuhan yung mga saradit na para sira na di mo na magpalawod. Mantang ina-alerto naman yung mga darakulang sasakyang pandagat sa mga halangkaw na pag-alon. Temperatura pigala umampoon 24 sundo 30 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang at yan na alas 6 stress ng pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 5:25 ng pagkahapon. Inis sa Melvin Almoela, reporting live, Adi Diglis sa Pag-asa, DOS, Legazpi. Iyan mga tugang nga detalles kan mga bareta ngunyan na Biyernes. Petsa 23 kan Disyembre 2022. Sa pangaran kan mga pag-iriba, Mardila, Angel Mustasa sa Newsbase Riman, Francia May Boras, Ronald Baldo, Salado Technical, asin Pag-asa. Kami po nagatod kan Bareta. Ako po si Christine Longabela. Ako mo po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa inyong pagantabay. Yan ang DZGB Bareta Alas 7. Abangan giraray sa aga an hapon. Masunod na pagkalipas lang kaini. Kadako labnaw moment sa trabaho? Mas marhay na may katuwang ka para mamantinir na 100% ang sa imong energy sa enterong aldaw. Kaya, ikape mo na yan sa Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients, siring kan Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, asin